do satu homa to dinami do daging nami asa di ho hami manang namangulu manang namatepe say tiok ma tangan nami urupi hami marhite-hite pakokok mi asa saat hami Tuhan uluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu. Mari demahita. Jongjong meita saluhutna. Tatopo si ma dosatna. Bodario di pertangyangan nabar pudi di tahun 2020 ita ingok ma akka dosatta na ita ulahon godang pangalasyotta ay jojo do hita mardosa maradopod debata jala jojo ita sunggului rimas ni debata marhite siyang pangalasyota di hatana. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami. Disuruh Tuhan Yesus do hita asa gawe perhobas, dada si hobasan. Gabe pangapuli, dada siya pulan. Nata mangurupi, dada si urupan. Si pardame, dada gabe si padamion. Hape lebado hita mangulahoni. Disuruh Tuhan Yesus do hita asa gabe para si roha doho olo manesa dosa ni dongan si pangisahi. Si buan pos ni roha di tongan ni hagangguon. Si buan pakrimon dito nga ni padilian hape jojot do hita dang tao mangulahosa. Dito Apostol Paulus, Tuhan Yesus do pardenggaran pasayehod dosata. Alay dada holat dosata dohot do dosa ni portibion. Hasanga pema di debatana de gijang. Hudul mahamu. Kor ina PHD.
hatami di mata naga istilah dipertanyakan tak borngon iman dan ini siang pangpapur tubuh sada ayat sada saat bodi ayat opat tajama masoi ini dama banu jantai bayan dohon bayan anu nasal baru jantan na barjulu dohon tano na barjului laut ibe dangadong. Jadi hubegema suara na gugusiam habang say namadok odo joroni debata di tonga-tonga ni akajolma na maringanam ma ibana di tonga-tonga na sida jala na sida ma bangsona jala debata sa diri saur tu na sida. Ima sahatna martua doakan na tumangiho hatani debata jalano peosa. Amen. Kor ama PHD.
pinuji mo ali di bangkang anak-anak magdodol parbadi na upang mabong kami di bagasan sa Panginoon di bagasan sa paso di patrongkaso kami sa mga bagasan na pinapinalian borhang kami siya kabagasan sa madogbote ima pagpamuan namin ni parpatangyangan manjujur dito nga niya hanggang di tahun 2022 alani dinaw uji kami hati-hati nang sumsi ang kaniyang pagpapagyan namin itinyo Panginoon jujulong kalikutan namin asa paso-paso na parsaoran namin di ganun at kaparpanguan markite paripanyang yawek na pinatupan ni Kuriam songonituhan ng baritang naung tarsabur di ganun at kawek na pinatorhas ni ang kanapuso gabi tugu mahapurseaw namin otwa ng pakirimon namin tuwali Tuhan mamulus ang kapardalanan ni ulo namin mulutumpe Tuhan upaujuk kami parsaoran namin marhiti ang kapartangyangan na pinatupan ni Kuriam alay ang buasi ni Rohang Manok Tokdo rodi sa liling paso-paso manang arwas ni Kuriam yali Tuhan di ganun ang kapardalanan ni Guru dito nga tongan niya kaulaon na si Gasuhan lausongoni nang ang kaihanapon naong pinalumehon di ganun ang kakeluarga asale honom mo man ang isog gugo hakipasok dohlas ni Rohang isudian panaturas manugunong ang kayanakot na pinarugyan ni Tuhan asagadi ang kaanak na bunso si pagdudulungan lumobi matuhan si Pujiho na sida di bagasan nguluna jala paso-paso ng akanaposom naong pataryason akabaritam nauli ituhan di sadok portibion say parsahalay parbisuhi jala pargugoy Tuhan manugunogu akaruas ni Kuriam tudalan lomo ni Rohami law suwak kami do Tuhan di bagasan tangyang nami nang akaruas ni Kuriam pe nasubuhi rap marsaur kami di tonga-tonga ni parpunguan nami di Bornginon godang nabuhi mabahen na sida Tuhan tarabat boy doy Tuhan ala ni akka halosohon ala ni akka ulaon ala ni akka galini pamatang atong Tuhan say pakulingi sungguli pargugoy na sida sa luhut na dinalaho mangalo akabakko-bakko na mabahen na sida gali songoni lehonom muhamamalum di parsahiton di akaruas ni Kuriam na di bagasan pengobatan di rumah sakit nang napeak di akabagas na songoni nang dinamadalani masa pemulihan pasikopom mo matuhan hamamalumi ditikina tu nasida asaboy nasida mulak muse mulaulaon di bagasan gugo nasiyako akaruas ni Kuriam na marukil sayho matuhan na mangalehon apul-apul na sumurong tu nasida doho na patuguhon roha ng pakirimon na asa daw mapadilian daw manang akanaso hinalomohon ni Roham siya tonga-tonga ni ngulo na sida
Kubuak kami ale Tuhan marhiti tangyang nami di tikyon. Akadongan nami na marukil, na adong di bona pasugit, na adong diluat samosir, kubang hasudutan, dohot kutachane. Natongon mga dupi, mara na sida Tuhan, hinorhon ni banjir bandang. Tuhan agwad do na sida diak kabagas na. Dohot diak kasinamot arta naong pinalumehomi. Alani urupi mana sida Tuhan. Asa setoktong marsihohot na sida tuho. Jala daw matujuluan ni Aryo na li Tuhan. Akan namasay, siyan akan nahinahulungan ni rohanami. Siyan bangso namiyon, lumobi ng siyan luat namiyon. Nang songoni, kota nami, kota Batamon ali Tuhan. Secara khusus huwag kami tuadopamu na badiay. Paso-paso manangak kapanggomgomi. Asa toktong di bagasan biar midahon na sida. Laho mangulak ka ulaon na siya tingkat pusat daerah. Sahat tu RT RW. Asa toktong boy sonang Tuhan akka na ginonggoman na. Di bagasan aman sejahtera na sida Tuhan nang hami pangisi ni luaton. Sonang soharibu-ribuan. Dao siyan haguturon. Dao nang siyan akka parsalisian. Lau songonima Tuhan nang akka iduk ni huriam. Naung pinilitmu marhobas di tingkat pusat, di tingkat distrik, resort nang huria marsada-sada. Parsahalay maka naposomia le Tuhan manguluhon huriam. Asa marhiti akapakkubasion. Lamgadda ng akanaporsea. Jala lamrarat baritam nauli Tuhan di sadok portibion. Huwag kami nang akaruas ni huriampe. Nasodapotan karejo di bagasan tikyon. Lehonom mo matuhan di bagasan ngolunasida. Dame lasniroha habengeton asa unang dais ngoluna Tuhan tuak kaulaon hajahaton ala sojupang dope Tuhan akana hinirim ni rohana. Dohot akaruas ni huriam na mauas di hajol maun. Pasu-pasu Tuhan pasikop las ni rohana sida. Saha dihonang daging dohot to dinami Tuhan. Dinamamulus tahun 2023 kami. Toktong urupi hami dinasa narikoti. Pargugoy hami Tuhan molomaul dalan si dalanan nami. Asatung tiur udalani hami akka pardalanan ningulu namyon. Khobar tulomoni roham. Jala satokin nari ale Tuhan nami. Naing jaloon nami mabaritam naulii. Paborhatok kami manguduti ngulu nami. Dohot mamulus taon parhuriaon naong nanaing pasahatom mo di hami. Pasu-pasu jumulo na posom na pasahaton baritam naulii di bagasan tikyod di tonga-tonga nami. Sahat ng baritam naulii di bagasan roha ng pikiran nami. Marhite toddim ajaran na mahami ale Tuhan mangulahoni di ngulu nami si ganupari. Puhut makirip pami Tuhan dihanguluan sugot dohot dihasonangan na pinarbagabagami diak ka na makkaporseayho. Ato nga le Tuhan nami saha di homa pardalanan ni parpunguan namyon dinamamukka sahatro dinamangujungi. Jala urasi hami Tuhan siyan saluhut akkadu sa pangalausion nami. Marhite mudarmu na badia. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Jalo matangiang pangiduan namyon. Amen. Kor ina Deborah.
Korina Lubuk Baja. Maret de Mahita.
dominasi ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus, holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ni tod di porbadia ma hamo saluhutna. Amin. Hatani di bata di hita ima de partangyangatta partangyangan wek parpudi di bagasan sataon gerejawi tersurat di Yesaya bidu 65 ayat 17 saha rodi ayat 20. Usaha homa dihita ai ida ma ahu mama no palangit nai baru doho tano nai baru jaladang be ingoton akana perjului manak tersunggul tu roha ikon marlas ni roha mahamu jala marulupulup rodi sa liling-lilingna ala ahu manopa akai ai ida ma aku manopa Jerusalem bahen parulupulupon jala bangso isinai bahen lasni roha au sadiri pe marulupulup do mida Jerusalem jala marasni roha au mida bangsokku jaladang be terbegi di si suara partangison manak suara angguh-angguk dangadong be di si poso-poso siotikari manang naubanon nasuguk ari-arina ai duli-duli dope nama rumur 100 tahun lau mate jala perdosa sisa 100 tahun honabura jala paulion nasida maaka bagas laos ingalan nasida suanon nasida mahawangkur jala panganon nasida perbuena data gamun nasida pauliho bagas gabi halak na asing mangingani data gamun nasida manuan gabi halak na asing mangaton ai songon ari-ari ni hau songonido ari-ari ni bangsokku jala jadi-jadian ni tangan nasida ikon halak nahu pilit marsawi hotca dakta gamul loja somar niula nasida manang manubuhon anak asa tilaha honon natibu ai pinoparni na pinasu-pasu ni jahubadu nasida rodi tubuh nasida ido sahana omma partang yang atta parpudi di bagasa satau perhuriaunon jala tapukka di bagasan bona tahun 2020 naneng berongot tasani kamang doho takenang na merdala di partikian do kita merdala di obas merdala di partikian jala dang boy ulangon partikiani melutapukka pertangyangan tahun 2020 Pak Mose dang dosi doho tahun 2020 dang dos boy do torop palak menggandakan arta boy do torop halak menggandakan kebahagiaan boy do torop halak menggandakan sinamot di ibana nang huaso alai tuk suadong do nang gosa halak di perdalanan ninguluon na boy paulakon tiki dohot ari-arina alani partikiani merdala dui dang jikjak dang mulahulak alai merdala do partikiani sahatu ujung ni partikian napa dua kon nanang berota sa partikiani merujung do habe disadok di perdalanan ni partikiani tanganong nama noktong di hasianganon iko merujung do habe
sasitongna parujungonido sebuah kepastian. Kematian itu adalah sebuah kepastian. Anggunguluon sedililing nahi kita mengulu itu tidak pasti. Alai di perdalanan ni partikiani ikon okuhonot tado merujung do HP saluhutna. Ido uban nasadidok di ujuk tau perhuriaon momento mori ingot ari hama matem. Dengolu si ingoton alai ingot parujunganmu, ingot ikom marujung do HP. Alani det tamat dokon tu dia ho dung mate ho. Pikir ma tu dia ho dung mate ho. Molotung marujuk kita, molotung merdalak kita di perdalanan ni partikiani tu dia do kita. Sejuk-juk do tadok sebulon itu dita ima surgoi. Dia mau kana hina holongat di bagasan kuari tuata Yesus Kristus. Di manakah surga itu? Di dia do sebulon itu di dia do hita molo marujung muse. Di dok dia sapulpitu ida ma au mamanopa langit nai baru dohotano nai baru. Jaladang be ingoton akan perjului manang tersunggul turoha. Ida ma au mamanopa langit dohok tano nai baru. Terpuk jamita hari Minggu siapa ngukaponi au manopa langit dohok tano nai baru. Suku cukun apakah Allah menghancurkan langit atau bumi yang ada sekarang dan menggantikan menjadi langit dan bumi yang ada? Ne baru muse. Manak topon ni debatado inganan ne baru. Tano ne baru. Langit ne baru. Saudara-saudara, mula-mula kita tu panopau muse. Lujanai debata. Manopa langit dohok tanoon. Anggo marokso do muse bahenonna gebito pauna muse langit dohok tano ne baru manang aha salani langit dohok tano ne baru natai ngani sinuaing uban na gebe gation ni dewata langit dohok tano ne baru muse. Bukankah manusianya yang berdosa? Dak pangisini langit dohok tano ne baru ina berdosa. Dak pangisin nati noppa ni debatana merdosa. Alani do dihamuak kana hina holongan di dokibana di dopanura jesayaon. Aku manopa langit nei baru dohok tano nei baru jaladang be ingoton akan perjului. Ini jesaya ini dalam konteks neng haruar nasida san habuanga Babil. Madabu nasida tu habuanga Babil alani dosa. Ketika mereka berdosa, maka Tuhan melupakan mereka. Idopan na terbuang nasida. Molo diingot nasida pe muse debata, neng mula muse nasida tu debata, alai nunga dihalupakon debata nasida. Alani di ayat 17 takas didok langit dohok tano nei baru dang ingotok kubena perzului. Aku tidak melupakan mereka lagi. Langit dohok tano nai baru ingotok kumamuse nasida, ingotok kumamuse bangsokku. Jalatar sunggul mamuse nasida turohak. Maka saudara-saudara dihamakkan hina holongan di bagasan warta Yesus Kristus. Langit dohok tano nai baru. Ketika Allah mengingat kembali di panopaun ni zolma na peduakon dung Adam na perjului di topa di mata zolma di bagasa Yesus Kristus. Allah mengingat kembali hajol maun ni hajol maun natinoppa ni di bataya asa mula musia jolmai gabe jolma hobar tubuh ini di bata.
Alani langit doho tano nai baru bukan persoalan tempat, tapi langit doho tano nai baru itu persoalan relasi, persoalan hubungan. Diingot debata muse natino panai. Itu anak kamang doho takainang sahalak parjahat na dihau pinar silangi ditikki didoki bana tu Yesus na disiamunai meluduk sahat to di harajaumi sai ingo tau alus ni Yesus tu ibana sadariod doho rap doho tau di paradiso. Paradiso itu adalah Firdaus. Firdaus itu adalah Taman Eden. Alani meluduk ibana sadariod doho rap doho tau di Firdaus, di Porlak Eden, maka dia merajut kembali hubungannya kepada parjahati. Jalai dolas ni rohana. Nang pe gaung-gaung do pe bana disi ala di paulak debatamu se parsauranna tu parjahati ala gebe perjabbar ibana muse di hanguluan sokot. Alani do dihamukan hina holongan di bagasan warinto ta Yesus Kristus. Di ujuk tahun perhuriaunon pastikan hubungan kita tetap terjalin dengan Kristus. Pastikan hubunganmu tetap terjalin dengan Kristus. Pastikan hidupmu tetap terjalin dengan Kristus. Molo partangianga pehita, molo marminggu pehita, molo martangiak pehita siganupari. Pastikan hubunganmu terjalin dengan Kristus, pemilik hidup itu sendiri. Diingot debata do penuai ngau, diingot Kristus do penuai ngau. Jala memang denggad dope parsaurakku rap dohot ibana imana perjulu. Napa dua hot di ayat 10 di dok langit dohot tano nai baru. Ikon marlas niroha hamu jala marulupulup ala au manoppa akai. Tulu hali dok ibana manoppa. Ahu manoppa akai. Napa dua hon aku manoppa Jerusalem bahe parulupulupon jala bangso isinai baken lasni roha. Aku manoppa di ayat 10 manoppa, di ayat 10 lalu manoppa ada 3 kali. Maka saudara-saudara ikom marlas niroha ala pabahenan ni debata, ikom marlas niroha ala ni tindakan ni debata, ikom marlas niroha ala ni ulaun ni debata. Ala ni ala marlas niroha do debata manoppa, ala marlas niroha do debata paulakon nasida, ala ni do kibana ikom marlas niroha hamu jala marulu puluk rodi saliling nililing. Maka yang kedua saudara-saudara, realisasi hubungan kita dengan Allah adalah sukacita. Marlas niroha. Ido boido hita dimampukan marlas niroha agak pemarukil marningo takadongata nok perjului. Alai boido hita dimampukan marlas niroha karena hubungan kita kepada Tuhan kita. Alani parsaurat tu debata, alani parsauran ni nataha holongi itu debata, alani ina padua hon marlas ni roha alani pabahenan ni debata. Ido benar dukibana sapulsia au sadiri pe marulopolop domida Jerusalem jala marlas ni roha au mida bangsokku. Adong hubungan timbal balik. Uju terbuang nasida tuha buang Babel marsak debata, gabe lupa debata. Alai uju ditogihot debatamu se nasida tu keadaan nai baru dipadengga debatamu se parsauran na dohok nasida di dokibana au pe gabe marulupolop domida Jerusalem jalalas rohaku mida bangsok. Maka saudara-saudara yang ketiga, pastikan Allah bersukacita karena tindakan Allah kepada kita. Biasanya mau lujuk tahun kopiak kono do ruji-ruji pertanggungjawaban. Maka pastikan Allah bersukacita. Di dokibana di son
marulu ausa diri pe marulu polop do mida Jerusalem zala marlas ni roha au mida bangsok. Mula do itu hubungannya ausa diri pe marulu polop alani do dihau makana hina holongan napa tuluhon, maka pastikan tindakan kita, pastikan ulau tak buado ulauku olopolop do di debata las ni roha no di debata namar ningo tau muse di ulauki kan na di paula debata do muse par ningotan na tujol mai dang di salpo ni mana dang di halupa ni mana. Maka ketika Allah mengingat kembali diingoti bana muse marulupulup do debata mida bangsona marulupulup do debata mida hita disadok perjalanan ninguluta sahatu ujuk tau perhuriaonon tak koreksi masing-masing mai dungi naparpudi kita bisa menikmati apa yang diberikan Allah, hidup, kesempatan manang nadia pina sahat ni debata boy tahalacon rap dohot debata demo kana hina holongan di dokibana di si dang adong bedisi poso-poso siotikari manang naubanon suguk ari-arina ay duli-duli do pena marumur 100 tahun lau mate jala pardosa si 100 tahun hona bura jala poliun nasida maka bagas laos inganan nasida suanon nasida mahau anggur jala panganon nasida perbuena dak tagamun nasida pauliho bagas gabi halakna asing mangingani dak tagamun nasida manuang gabi halakna asing mangaton ai songon ari-ari ni hau songonido ari-ari ni bangsokku zala jadi-jadian ni tangan nasida ikon halak nahu pilit marsauli hocca dak tagamul loja somar niula nasida manang manubuhon anak kasatilahonon natibu ai pinopar ni na pinasupasu ni Jehovah do nasida rodi tubuh nasida ai pinopar ni na ni pasu-pasu ni Jehovah do nasida rodi tubuh nasida. Di patorang imana ini persoalan angka-angka 100 tahun mate poso dan lain sebagainya. Alai dak persoalan gajang di umur, alai persoalan bagaimana umur itu keterhubungannya terhadap Tuhan. Bagaimana umur itu keterhubungannya terhadap Tuhan. Dungi nama ngihut makalacon parsaurata rabdoh debata makalacon parsaurata rabdoh debata dungi makalacon si lehon-lehon ni debata atong dihamua kana hina holongan di bagasan gorni Tuhan ta Yesus Kristus saha tu ujuk tau perhuriaonon ia mengulu manang mate behita tok tongdo di ramoti debata saha tu ujuk tau perhuriaonon tok tongdo diingot debata kita alani parsaurata ikomanok marsaur doh debata saha tu ujuk tau perhuriaonon mari kita pastikan apakah kita menjadi olop-olop dan sukacita bagi Tuhan. Amin. Mau lihat tema Tuhan di satu kasih ni roham doh dengan ni basam di paluaco kami merdalan di partikiammu dalanan nami sahat tu ujung ni tau perhuriaonon jala paluas kami mangalak kamu se tu tahun parasian naneksi basa-basa honom mutu kami bona tahun naik barui atau pasu-pasu ma perdalanan nami mau liate ma ala di ngotodo kami mau liate ma ala di salpuhokwa ka pangalausion nami gabe tinopane baru mahami muse dia dopam wali Tuhan atong say iring-iring mahami di perdalanan di ngulu nami asa sadok ulau nami tahu lasni rohai dia dopamu papos marohan nami disi mangasahong gorna anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tapasaha mapiliatta mered de mahita. mapiliatta ali di bata amanami na di banua kijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad na sauli basa na mauliutus hupasatami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho say jalo may kabiwap na hutsus di jolom pasu-pasu majalara mutia sa hupar hasya kami pilihan o pati bulhon harajaw mo di tonga-tongan huriam dohot di portibion buhay marohanay marhiti-hiti todim asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mangidoho mahita di tangiang hato patay
Aliama nami na di banua kijang sai pinurbadia makuarmu sai roma harajaum sai saut malomoni roham di banu tongosongon na di banua kijang lehon matu hami sadari ukangulua siapari se sama dosa nami songop panesa nami di dosa dosa tu hami una kami tuki hotu pangucunan pelua mami siap pangaku ai horona puna harajaun dohot hagukuhon rodi hasang aku asini rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani di bata ama dohot parsaoran ni tod di porbadia ima nama masu-masu hamu saluhutna horas madita saluhuna kadamang doh dainang senekta kopi testa nungarong di sabula siamun ni gereja tahun di halaman ini di simata buat alani pinasaha matu amang situa jesi regar laho mabetang yang tak amanami dohot inanami adorak sutapar saulihon sinek na pinatupa ni hita huriata alani parjulo mahita martangyang madada